Euskal Herriak baditu musikagile eta musikari ugari. Bakoitzak bere nortasuna dauka, bere estiloa. Baina talde eta musikari horiek lanerako elkartzen direnean, ateratzen den lan hori, sortzen den lan hori, benetan berezia izaten da, zenbaitetan. Zaizu arrazoi falta. Esan duela urte batzuk, Mikel Laboa musikaria eta Donostiako Orfeoia, elkarrekin aritu ziren kantuan. Mikel Laboak sortutako zenbait abesti, Orfeoiarekin abesteko moldatuak izan ziren. Eta abesti horietariko bat, entzuko dugu ostean. Sí, decíamos que las colaboraciones entre músicos y grupos de nuestra tierra han sido numerosas a lo largo de los últimos años. Una de estas colaboraciones, que dio además origen a un disco, fue la de Mikel Laboa y el Orfeón Donostiarra. Y una de las canciones de ese disco, Baga, Biga, Iga. Todos los grupos musicales que participan en este preludio se unen para ofrecernos juntos una versión de este tema. Baga, Biga, Iga. Eta ezaguna duzuenez, zuek ere kantatu beldurrekin, bai? Aurrera!
Thank you.